Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 7 Mars. Dan nouvel tanto, Konsey Minis in aprouve ki sa Sant Enternasyonal Kourye Kargo i konstri lo Zone 21 obor erport, e in osi aprouv lamannman dan Polisi Transpor lo La Digue e pour gouvernman etabli en skim labours pour bann etidyan Praslin ek La Digue fer zot letid A-level kot lekol Vijay International Praslin. En group zanfan sorti dan diferan lekol in zwenn dan Bibliotek Nasyonal pour selebre Lazournen Liv, en levennman ki'n organize par NCC. Komisyon Reveni Sesel, SRC, pe lans en progranm pour permet biznes ek endividi pour fer zot deklarasyon e pey zot taks boner avan le 31 ou par le 31 sa mwan. En private bill pour lentelizans artifisyel ti ganny prezante atraver en seminar ki'n fer pour bann manm Lasanble Nasyonal. En kontinyasyon kanpanny ledikasyon pour bann dimoun aze, bann dimoun dezabilite i kontinyen dan en latelye ki'n fer kot Sant Kominoter Les Mamelles. Bann detay sa bilten aprezan. Sant Enternasyonal pou konstri lo Zone 21 obor erport, sa i pou en sant tranzit pour bann kourye ek kargo ki pe al dan lezot pei. Yer, Lazans Lenfrastriktir ti prezant Konsey Minis rezilta en evalyasyon teknik ki'n fer lo landrwa kot sa sant pou ganny konstri. Vis Prezidan Ahmed Afif ti donn en mizazour lo sa proze dan konferans lapres bomaten, kot in koz lo kwa ki'n ganny diskite dan Konsey Minis yer. Vis Prezidan Afif i dir ki sa pou en proze anviron 5 milyon roupi e ki anvizaze konmanse osito posib. En proze ki pou ede anmenn plis reveni dan lekonomi pei. VP Afif i dir ki terminal kargo ki deza la kot erport pou reste e kontinyen fer son fonksyon parey labitid. I ti annan en propozisyon ki son lokasyon i devret kot cargo terminal i deza ete, me swivan bann evalyasyon par bann lekip teknik ki enkli Lazans pour Lenfrastriktir, Air Seychelles, Departman Transpor, ki zot in regard sa landrwa, plan semen, kot pou pase, zot santi pour dir sa landrwa pou kwense si zot met en sant la. E alor, desizyon ki'n ganny pran, se pour etabli sa sant kargo lo Zone 21. Zone 21 i sa morso konblaz ki zis zwenn avek Erport Enternasyonal dan bout. Kot ozordi, ler ou pase, ou war i annan bann landrwa kot travayer konstriksyon i reste. Me selman i pa neseser ki zot pou bezwen deplase, parski i annan bann morso ki pli obor erport li menm, ki pa ankor ganny devlope, e i pa en gran landrwa ki zot pou bezwen pour sa sant kargo, probableman en 600, 700 met kare, ki zot kapab fer en batiman, e sa batiman i ava ede pour kapab fer lefikasite, pour sorti lo avyon, pour tir kargo, pour anmenn li kot son store, pour tourn avek, pour met lo lezot avyon, ki ler zot pe fer sa bann transshipment, i pou ariv ase vit. Proze konbyen sa, VP? Sa ki mwan mon'n ganny konpran, se i pou anviron en 200, 300 mil dolar pour zot fer sa proze, probableman en 5 milyon, 5 milyon roupi, ki enkli tou son bann lekipman ki pou al dan sa batiman. I annan bann sorting equipment, i annan bann scanners, i annan plizyer lekipman ki pou al andan. E sa pou ed Postal Services kapab ofer international courier. Parski i annan en biznes kot bann pei tel ki Moris e dan larezyon, kot zot, zot bezwen anvoy zot kargo e zot kourye, nou pe koz plito kourye la, pa bann kargo normal, kot zot bezwen pas atraver Sesel pour al kot lezot destinasyon. Akoz Sesel i byen konekte avek Moyen-Orient, epi nou byen konekte avek Addis Ababa, nou byen konekte ek Nairobi, preski toulezour, ek trwa destinasyon. Alor, e sa bann sant zot menm, zot bann bon koneksyon pour plizyer lezot pei, Sesel i kapab servi konman en hub ki toulezour kourye i vin vit Sesel, pas la, konekte pour al en lot landrwa. E zot in, bann letid ki Postal Services in fer, in vwar pour dir i annan en gran demann. Si nou etabli en sant ki zwenn tou bann kriter enternasyonal pour kourye, La ou kapab ganny bann lazans parey Amazon, tou sa bann dimoun ki kapab servi nou konman en sant redistribisyon. E i pou kapab ganny fer anba SCAA, zot menm, zot kapab envestir ladan, e Lapos an etrwat kolaborasyon avek zot, zot kapab fer sa. I pa pou bezwen neseserman en bidze gouvernman. Savedir plis reveni dan lekonomi pei. Definitivman plis reveni dan lekonomi pei. Kan i anvizaze konstriksyon lo sa sant? Zot anvi konmans sa osito ki zot kapab sa lannen. Mon krwar konstriksyon pa pou pran plis ki 6 mwan pour zot fer, parski i en keksoz ki pou en prefab ki zot kapab demonte, akoz nou annan en plan a lavenir pour annan en redevlopman airport. E si sa zanmen i arive, i pou en keksoz ki demontab e zot kapab bouz li vit. Konsey Minis in aprouv lamannman dan Polisi Transpor lo Later pour La Digue e konsekaman lamannman dan Lalwa e Regilasyon Transpor lo Later, Lalwa Semen e Regilasyon License Transpor lo Later. Sa bann lamannman ki vize spesifikman pour La Digue i konsern bisiklet elektrik e zanfan ki mont bisiklet e osi buggy. Serten sa bann lamannman i adres sitiasyon kot bann semen La Digue pa ankor ganny demarke, napa non e pa ankor ganny proklanmen anba lalwa. Vis Prezidan Afif i dir ki sa i neseser pour evit bann konplikasyon teknik letan i annan bann lensidan ki arive lo sa bann semen, parey aksidan. Tou bann semen La Digue, zot pa ganny rekonnet legalman anba lalwa, parski napa en SI ki'n deza sorti ki dir sa semen sorti kot Lasose pour al eskan kot, dizon, La Digue Lodge, i apel sa semen. I napa. Alor, en travay pou bezwen ganny fer anba SLTA avek Departman Transpor, kot zot bezwen fer en survey, zwenn avek zabitan La Digue, desid lo ki bann demarkasyon pou ete, ki bann non ki ganny propoze pour sa bann semen, e answit met sa dan regilasyon e pibliy li anba Road Act konman en statutory instrument. Akoz sa i enportan? Parski si ou napa en semen ki legalman ganny proklanmen, i vin difisil pour lasirans. E i vin difisil pour bann ka legal pour zot deal avek okenn vyolasyon ki annan lo semen, parski ou pa lo semen, i pa en semen, teknikman. Alor, pour tou sa bann lannen, in koumsa. E nou krwar i pa devret reste koumsa. Wi, nou napa bokou aksidan, napa bokou lensidan, me resaman in annan enn de ki ase grav e ki malerezman i annan ki'n perdi lavi. I en size enportan e nou bezwen fer sir pour dir ganny kouver anba lalwa. Lezot eleman sa polisi i konsern bann bisiklet elektrik, kot gouvernman i mentenir ki pwisans sa bann bisiklet pa devret desot 300 watt pour en bisiklet, e ki bann zanfan anba 16 an pa devret pe mont bisiklet elektrik. E tou bann zanfan mwens ki 14 an, zot devret, lo nenport ki bisiklet ki zot ete, zot devret annan en helmet konman en proteksyon. E tou bann dimoun ki annan biznes lwe bisiklet, zot devret ofer en helmet avek zot kliyan. Akoz en helmet i kapab sov en lavi. E trwazyenmman, kot i konsern buggy, gouvernman in deside ki pour tou bann dimoun ki deza annan en buggy La Digue, zot kapab ranplas li konpletman e zot ganny permet, tandis ki avan ti annan en limitasyon lo lekel ki kapab ranplas son buggy. Ozordi nou pe dir tou dimoun ki annan en buggy ki egziste ozordi, i kapab ranplas son buggy. I menm kapab anvoy son buggy pour ganny repare e i a tournen. Sa bann kriter bisiklet la, i pour zis La Digue sa? En prensip ki aplik partou e mon pa krwar i diferan pour bann zanfan ki pe monte Mahé. Selman sa ki nou konnen e nou vwar, se ki i annan bokou mwens zanfan ki annan tandans mont en bisiklet Mahé ki La Digue. La Digue i paret en mwayen transpor preski endispansab. Konsey Minis in osi aprouve pour etabli en skim pour etidyan Seselwa, Pralen ek La Digue pour fer zot letid A-level kot lekol Vijay International Pralen. Sa labours pou osi benefisye bann etidyan Seselwa ki deza pe lekol Vijay International. Sa bann etidyan pou'n bezwen pas zot IGCSE grad A ziska C dan omwen senk size pour zot kapab benefisye anba sa labours. Bann zanfan i reste dan zot lanvironnman labitid, kot zot antoure ek zot paran, ek zot fanmir, e zot pa bezwen annan sa kou deplasman e sa lenkonvenyans deplasman pour vin Mahé, ki ozordi se zot sel swa. Alor, ki propozisyon? Vijay International School, ki ozordi lo Pralen pa pe ofer A-level, i pare pour fer sa li. Alor, i bezwen annan en serten nonm etidyan, konman en minim ki bezwen antre pour fer sa kour A-level pandan 2 an. E lestimasyon ki nou annan, se ki zot kapab ganny ziska posibleman 15 zanfan, Pralen, La Digue ansanm, sorti dan lekol Vijay li menm e dan bann lekol piblik Pralen, La Digue, ki pou kalifye. Rezon mon dir kalifye, se parski tou lekol A-level i etabli en kriter pour ou kapab zwenn sa lekol. E gouvernman, li, pour en labours, i pou met son kriter li. E son kriter, i pour tou bann zanfan ki ganny A ziska C, ou score dan ou IGCSE, A ziska C, ziska senk size. Pour bann zanfan ki deza dan Vijay, zot osi, si zot zwenn sa kriter, gouvernman pou finans zot labours. Ou'n dir ki sa se pour evite ki bann etidyan i deplase sorti kot zot. Me antretan, bann lezot etidyan ki pe al lezot sant profesyonnel, zot still bezwen deplase. Alors, konmsi ki sa leksplikasyon, sa rasyonnel par deryer? En komansman pour etabli omwen en lenstitisyon ki A-level, gouvernman i donn sa priyorite. Nou krwar isi Sesel, ozordi kot nou pe ale, nou pou annan en gran mankman resours ler ou pe get bann lannen ki devan nou. E enn nou rol, si nou pe deza ed bann zanfan pour al liniversite, A-level i fondasyon liniversite. Si nou kapab ganny nou 10 a 15 zanfan tou le lannen ki nou pe ed zot al dan sa fondasyon pour ariv liniversite, i pou en gran led pour Sesel. Petet bann nonm ki annan Pralen ek La Digue i pa sifizan pour al dan bann lezot domenn pos-segonder, bann lezot lekol pos-segonder, lekol vokasyonnel, teknik, etsetera. Petet napa ase zanfan pour al fer en lot lekol laba. Alor, se pour sa rezon ki zot kontinyen vin Mahé. Me selman, si sa zanmen i annan en posibilite, mon asire Minister Ledikasyon pou regard dan sa posibilite. En group zanfan sorti dan diferan lekol in zwenn dan Bibliotek Nasyonal pour selebre Lazournen Liv. Sa aktivite ki Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in organize, in fer dan prezans Premyer Dam Linda Ramkalawan. Selebrasyon in atraver rakontaz zistwar, resitaz poem e mim. Sa aktivite in osi pour selebre bann madanm ki zot lazournen i demen. Se bann madanm e fiy ki'n fer lamazorite bann resitaz e rakontaz ti par bann madanm. Twanet i an koler, i en zistwar ki ekriven Diana Vel in ekrir pour zanfan. Ozordi, Madanm Vel i rakont sa group zanfan sa zistwar akoz ki Twanet ti an koler. Twanet i en pti fiy 7 an, sorti dan lafanmir Gabriel. Ozordi i Sanmdi e lafanmir pe netway zot lakour. Papa pe koup zerb, zot vwar papa pe koup zerb, e Zera pe donn li lanmen. Manman pe sanz rido dan salon. Twanet i sey donn lanmen manman pour sanz rido. Me manman i dir Twanet pe tard li. Alor i al deor kot papa. Me papa i dir li sorti, pangar salte i tonm dan son lizye. Twanet i ankoler, personn pa oule i ed zot. Alor manman i dir li vin dan lakwizin e ed li kwi manze. Twanet i santi li enportan akoz li osi i pe ede kot son lakour. I enportan pour nou ede kot nou lakour, pa vre? Ti osi annan resital poenm e rakontaz zistwar par bann zanfan sorti diferan lekol. Dan sa liv epe, i fer ou leker bate, degre ou eksite pour met en nouvo nide dan ou rev. Wi, wi, mon pou dir, nou bezwen lir si nou anvi en bon fitir. Ankor en fwa mon pou dir, en liv, wi, en liv i en fason pour eksprim ou lekor. Close your eyes, he used to say, tell me what you see. I say sky, shooting stars, rainbows wrapped around the earth. I see you and me, bundled up in silver spacesuits, bouncing on the moon. Race you, he'd say, and we'd laugh back before he moved across the street. Avek mon lakre dan en kote lanmen, mon lardwaz debout devan mwan. Zorey apik, mon ekoute, note, grife. Anmezir ki ansennyan i ansennyen, eksplike, egzanplifye, e byensir partaz konnesans. Sa aktivite ozordi se pour selebre Lazournen Liv, ensi ki bann madanm ekriven. Mon anvi ekrir en poenm akoz en liv. Mwan, fransman, en liv i bokou keksoz ki zis en ta papye ki ou zis vire. Mwan, en liv pour mwan i parey en terapi, akoz i annan serten dimoun ki zot pa kapab eksprim zot lekor, be mwan mon eksprim mon lekor par lir en liv. Sa moman, fransman, plito mon anmenn mon liv ki mon servi en telefonn e keksoz, en tablet pour mon lir mon liv. Me and my friend Leo were talking, and then Maya comes over, like, "Oh, Leo, do you wanna play Stuck in the Mud?" "Sure, why not?" And then, when we're playing, other kids join. Then when they're too lazy to go through under our legs, they just touch us and then they say, "Yeah, we're done now." So we set up some rules. You're supposed to go under their legs, but if they're too short, you can touch them. But they keep on breaking the rules. I enjoy reading. I find it very fun. It's like a whole world of imagination. Stella Dubel i zofisye resers e formasyon kot NCC. Par egzanp, nou konnen pour dir i annan bann zanfan ki sante, ki danse, me osi i annan bann zanfan osi ki ekri, zanfan eksprim zot atraver lir. Otan ki nou ganny loportinite pour nou promot zot, nou pran sa loportinite ozordi pour nou selebre en pe zot bann talan. E ler mon gete bann zanfan i byen enterese pour partisip dan sa bann tel aktivite, in kit zot angaze. E bann zanfan in dekouver ki atraver ekrir, lir poenm, i annan bokou mesaz zot kapab pase. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in donn detay lo tou proze lozman dan pei ki gouvernman in inisye. Sa i enkli bann unit lakaz, mid-range condo e lezot proze tel konman delo, drenaz ek elektrisite. En bon pe sa bann proze lakaz pe finansye par gouvernman. Me i osi annan plan pour konstri plizyer unit avek lasistans Larabi Saoudit e Lemira Arab Ini. Minis Rangasamy ti pe koz dan Lasanble Nasyonal sa semenn an repons a kestyon MNA Rivière Anglaise. Nou annan 146 unit lakaz abordab ki deza anba konstriksyon e ankor 56 unit ki deza dan prosedir tender. Sa i bann proze ki pe ganny finanse anba bidze gouvernman. Nou osi annan ankor 172 unit ki pe ganny finanse par Saudi Development Fund atraver en soft loan. Nou dan en staz ase avanse pour nou kapab lans lekspresyon lentere lo sa bann proze, mon priye avan Zen sa lannen. I en pe pli konplike parski nou pe bezwen travay etrwatman avek Saudi Development Fund, e annan bann prosedir delika ki an plas, vreman spesifik ki nou bezwen sivre. Be mon annan lespwar ki nou a kapab wrap up tou sa bann detay avan Zen sa lannen, nou a kapab lans nou lekspresyon lentere. An plis, mon kontan pour dir nou annan 80 unit anba don UAE ki pe finaliz, nou dan staz finaliz bann detay MOU avek Gouvernman UAE pour laspe design lenfrastriktir. Nou annan nou plan ki'n fini finalize lo kot konsern bann site layout. Prezan nou pe fer son bann design lenfrastriktir, an vi ki nou pe met 80 nouvo unit lo sa site. Semen, drenaz, delo, elektrisite, tousala. I enportan pour mwan osi enform Lasanble ki nou pe osi kontinyen explore bann lezot loportinite pour ganny akse avek finansman pour bann lakaz abordab. Antretan ki nou pe fer sa bann demars finansman, lekip SIA pe kontinyen progrese e prepar bann travay teknik, en fason si larzan i debloke, nou'n pare pour nou enplimant proze. Sa atraver pei, Mahé, Praslin, La Digue. Byensir, Gouvernman pou kontinyen finans bann tel proze anba son Bidze, baze lo sitiasyon finansyel dan pei, me nou pe osi kontinyen tap laport tou bann pei zanmi e osi bann lezot lorganizasyon pour lasistans atraver bann don oubyen loan. Apard bann proze lakaz abordab ki mon'n koz lo la, nou osi nou annan nou bann proze mid-range condo. Nou pe target met lenfrastriktir pour devlop anviron 200 unit pour sa prosen 2 an. Nou annan osi nou scheme special housing, parey zot konnen, ki siport bann kliyan ki annan zot pti kare later, me akoz zot swa dan en lanplwa enformel oubyen i mank zot en pti bout larzan pour zot konplet zot proze. La nou pe get siport zot avek sa modalite finansman. E si tou keksoz i mars byen, nou pe target omwen ed en douzenn fanmir ki merite anba sa scheme sa lannen. SIA pe travay etrwatman lo sa proze e mon santi ki sa pe progres byen. Nou osi pe travay avek Minister Gouvernman Lokal pour deblok bann ka kritik reparasyon lakaz, sa ki nou ti apel Vulnerable Housing Repair Scheme, anba nou Housing Repair Scheme, pour nou ankor enn fwa ed tou sa bann fanmir ki merite, ki'n ganny idantifye dan distrik o pli vit posib. Bidze i la, nou bezwen eksplwat sa bidze e met sa bann reparasyon an plas. Sa, parey mon'n fer resorti, i en progranm ki ganny zere par Gouvernman Lokal, me tou sipor teknik i sorti kot nou Minister. Minis Rangasamy ti osi donn en mizazour lo sa proze part rental. Sa i konsern bann aplikan ki pe peye pour lwe lakaz prive an atandan ki zot kapab ganny en lakaz permanan. Sa progranm i mars ase byen. Mon vreman satisfe kan i pe ale. Parey zot tou zot konnen, Mr Speaker, Gouvernman ti ogmant lasistans pour sorti 45% e vin 55%, 55% lannen pase. Permet mwan donn en legzanp pour bann aplikan ki pe espere. Mr Speaker, par egzanp, si i kout 10 000 roupi pour en dimoun lwe en lakaz de lasanm, Gouvernman pe ede pey 5500 e sa aplikan i pey balans 4500 par mwan olye 10 000. Alor, si i ed li kit en pe larzan dan son pos, akoz nou konnen i pa fasil pour lwe lakaz prive, me anmenmtan i en solisyon enterim ziska ler nou kapab met an plas en proze lakaz ki kapab apropriye pour zot. Nou pe ed anviron en 150enn aplikan merite tou le mwan e ki zwenn tou bann kriter anba sa scheme. Gouvernman, nou reste angaze e mwan konman sa Minis responsab ek tou mon leker, mon reste determinen plis ki zanmen pour adres sa problenm lakaz apropriye pour tou, mon repete, tou nou bann aplikan ki merite e pe pran zot responsabilite o serye pour pey zot kontribisyon HSS tou le mwan dan en fason konsistan. En reprezantan Deepam Cinema, Paul Law, in prezant Prezidan Klib Soroptimist, Yannick Durup Bibi, avek en sek 12 300 roupi. Serten manm sa klib ti prezan pour asiste sa prezantasyon e sa ti enkli Minis pour Zafer Kominoter Rose-Marie Hoareau. Sa larzan ti ranmase le 16 Novanm lannen pase, kan film Journey to Bethlehem ti pe zwe. Madanm Durup Bibi in dir ki sa larzan pou al anver en proze ki deza an plas. Sa bann larzan i al atraver en proze ki nou fer ansanm avek NCC, Give a Child a Gift. Laplipar advertisement ti lo social media, nou'n share, apre nou'n share antre nou avek nou bann dalon, fanmir, pour zot vini pour screening, pour nou anmas larzan pour al atraver sa proze. E osi, sa lannen, Soroptimist pe fet 30 an, so Mon a zis demann zot keep a lookout bann proze ki nou pou fer, bann aktivite ki nou pou fer. Komisyon Reveni Sesel, SRC, pe lans en progranm pour permet biznes ek endividi fer zot deklarasyon e pey zot taks boner avan le 31 oubyen le 31 sa mwan. Mwan Mars in toultan en letan kot SRC vreman okipe akoz i dernyen mwan pour bann biznes ek endividi fer deklarasyon ek peyman taks pour son lannen avan. Sa progranm pou osi tir presyon lo bann biro SRC anmezir ki dernyen dat peyman i aprose. Zofisye SRC pou baze dan diferan rezyon lo Mahé, lo bann dat spesifik e pour bann group spesifik pour fasilit sa prosedir deklarasyon ek peyman taks. Me lezot dimoun ki sa zour i pa zot group spesifik, me ki anvi fer zot lobligasyon ase boner, i kapab fer li. Direkter pour Ledikasyon Peyman Taks e Delivre Servis, Cheryl Barra, i dir ki sa progranm ki konmans apartir le 12, le 13 ek le 14 pour bann fermye Anse Boileau, Val d'Andorre, Grand Anse, 9 er bomaten ziska 1 er apremidi, pou ale ziska le 26 sa mwan. Mon ti a kontan fer resorti ki menm si lalwa in donn bann fermye egzanpsyon lo peyman taks ziska 2026, me dan lalwa zot still bezwen fer zot lobligasyon, fer zot deklarasyon selman, menm si bann fermye endividyel napa okenn peyman. Tandis ki pour bann fermye ki dan partnership oubyen ki dan lakonpannyen, zot, zot annan zot bann lobligasyon an plen pour zot fer, ki annan pour fer deklarasyon avek peyman. Vandredi le 15 Mars, nou pou dan sant Beau Vallon, e dan sant Beau Vallon nou pe target plis bann biznes touristik. La kot i annan bann guest houses ki annan 1 a 50 lasanm, savedir small avek medium sized, kot nou pe ankouraz zot pour zot vin kot distrik Beau Vallon, pour zot vin fer zot deklarasyon avek peyman taks. Sanmdi le 16 Mars, nou pou kot CEPS Conference Room, kot Orion Mall. Nou pou la depi 9 er bomaten ziska midi. E bann group taxpayers ki pe ganny ankouraze pour servi sa fasilite, se bann childminders, bann daycare operators, bann mizisyen, bann artis e osi bann konsiltan ki tonm dan bracket presumptive tax. Lendi le 18 Mars, nou pou dan sant Anse Etoile, ankor nou pe target bann fermye. Zedi le 21 Mars, nou pou ankor dan sant konferans CEPS, e sa voyaz nou pe target bann wedding celebrants. Parey ou konnen, bann wedding celebrants, konmela zot ganny klasifye zot osi konman bann konsiltan. Alor zot pe ganny envite pour vin swiv tou dabor, nou pou fer en sesyon avek zot. Si i annan ki pa ankor anrezistre zot biznes, zot bezwen fer lanrezistreman menm zour, e nou ava donn zot sans osi pour fer zot deklarasyon avek peyman. Le 22 Mars osi tou, son Vandredi, nou pou zwenn dezyenm group bann wedding celebrants. E Sanmdi le 23, nou pou rezwenn dezyenm group bann childminders, daycare operators, bann mizisyen e osi bann konsiltan. Lendi le 25 Mars, nou pou baze kot Minister Ledikasyon, kot la nou pou pe target tou bann tuck shop operators ki dan bann lekol e osi bann food van operators ki lo bann school properties. E progranm i pou fini li menm Mardi le 26 Mars, kot nou pou dan Anse aux Pins Community Centre, kot la nou pe target ankor bann guest houses, bann tourism establishment ki dan sa bann rezyon pour zot kapab vini. Si i annan dimoun osi ki annan bann arrears lo zot taks, nou, nou pe ankouraz sa bann dimoun tou dabor pour pa vin dan bann sant kot nou, me plito pour vin kot nou head office isi kot Maison Colette. Akoz i pou annan serten laranzman ki zot pou bezwen fer avek SRC, zot annan bann det pour zot kapab zwenn sa unit neseser ki responsab pour sa bann det, pour zot kapab fer serten laranzman pour fer zot peyman oubyen antre dan serten lagreman avek SRC. I enportan pour bann biznes osi note ki menm si pandan lannen 2023, ou napa tranzaksyon ki ou'n fer, ou napa reveni ki ou'n fer, ki ou bezwen vin devan pour ou deklar en nil return. Lalwa i fer ki si ou pa vin fer okenn deklarasyon, i annan penalti ki vin apre. Srdjana Janosevic, en sitwayen konserne e zournalis par profesyon, ti prezant en private bill konsernan lentelizans artifisyel avek bann manm Lasanble dan en seminar ki'n fer yer. Se Liniversite Sesel, DICT, e Manmzel Janosevic ki ti pe fer prezantasyon lo resers ki zot in fer lo lentelizans artifisyel. Dan sa trwa prezantasyon, bann prezantater in tous lo plizyer size, parmi i definisyon lentelizans artifisyel e son bann konponan, ki mannyer gouvernman pou entegre sa isi Sesel, kontrol ki zot kapab mete akoz danze ki lentelizans artifisyel i kapab koze, e osi kot nou kapab benefisye. Lasanble Nasyonal i dir ki i rekonnet nesesite ki Parlman i pran par dan bann diskisyon parey pour pran sarz lo bann problenm sosyal ki kapab annan en gran lenpak, sirtou lo devlopman lentelizans artifisyel. Sa, Manmzel Janosevic i donn plis detay lo sa seminar e rezon ki in drafte e propoz sa Bil avek manm Lasanble Nasyonal baze lo lavansman e devlopman lentelizans artifisyel. I have been following the news on various technological developments around the world, particularly AI, transhumanist technologies, and so on. And I believe we have come to a point of time in our civilization where many of these technologies can surpass human intelligence and human abilities. And that can lead to us feeling obsolete, redundant in society, that technology takes away our jobs, that we feel that, you know, we are sort of, there's a divide between us and certain government services, that we always have to be online, that we have to have smartphones, that we have to have internet. So I thought, well, let's think about how we can protect human beings, how we can protect our people from being technologically saturated, from being forced to use certain technologies. And this bill is called pro-human, so that it allows for the innovations that technologies can bring. I am not a technophobe, so it allows for technological innovation, but it also says, hang on, stop right now in certain areas, humans first. E pour annan plis detay lo sa size dan News Extra ki pou annan lo SBC 2 taler 9 er. Sa zensek makabe ki pe atak bann fey e leker frisiter in ganny vwar dan en ventenn distrik e en gran mazorite dan rezyon nor e santral. Pour lemoman, Departman Lagrikiltir in dir ki zot ankor pe esey kontrol sa pes pour kapab pli byen kontinyen travay pour elimin sa zensek. Departman Lagrikiltir in zwenn avek lezot partner prive pour vwar ki mannyer zot kapab ede elimin li. La ki sa bann leaf beetles in ariv dan 20 dan 26 distrik lo Mahé, Departman Lagrikiltir i zwenn avek bann zofisye ki dan biznes elimin bann pes pour partaz lenformasyon ki zot in kapab kolekte depi ki Departman Lagrikiltir ti konmans ganny konplent lo sa lespes an Novanm lannen pase. Sef Syantis Lagrikiltir Roy Govinden, ansanm avek Sef Zofisye Biodiversite Randy Stravens, i dir ki ziska la, Departman Lagrikiltir in fer plizyer legzersis fimize. Nou bann zofisye ti pe fer fogging kot bann diferan lakour, lenstitisyon. So, an tou nou'n fer apepre 126 fogging operations. E nou'n target apepre 240 stasyon or pye dibwa, pye frisiter, dan diferan lokasyon around Mahé. Ki zot in servi e ki sa bann lokasyon? Sa pes i konsantre en pe plis dan rezyon nor, santral. E nou spraying ki nou'n fer i konsantre en pe plis lo kote rezyon nor, en pe dan santral, en pe rezyon Cascade. Me lezot landrwa osi nou'n kouver, me selman i annan serten landrwa kot nou pa ankor kapab kouver. So, sa rezondet nou'n zwenn ansanm avek sa bann pesticide operators pour zot kapab pli tar donn nou en koudmen pour kapab kouver en pe plis area. Nou kapab met sa pes anba kontrol. Me pour lemoman nou pe servi en pyrethroid pour kontrol sa pes ki nou pe servi D6 through fogging. Sa Premye workshop ki nou pe fer ek bann spraying operators, deza i pe vin en keksoz pozitiv. I annan spraying operators in pare pour travay ek nou, pour nou explore lezot metod kontrol. E sa i vreman pozitiv. Nou ava fer serten bann progranm e bann travay resers pour vwar ki bann lekipman osi ki kapab ede dan sa lalit, ki bann lezot prodwi osi ki nou kapab servi. I dir ki pour le moman i annan kontrol lo sa pes, me akoz son sik lavi ki long, zot dir ki zot bezwen kontinyelman fimize pour kapab pli byen met li anba kontrol. Me pour le moman, lakantite konplent ki nou pe gannyen, lakantite ka ki nou annan pour deal avek, i pa posib pour nou kapab retournen pour refer bann kontrol, dezyenm kontrol ou trwazyenm kontrol ki neseser pour fer, pour kapab kit li anba kontrol. So, pour le moman, nou kapab dir, landrwa kot nou kontrole, i annan en kontrol tanporer, me par kont, apre ou war ki i annan en reenfestasyon. Dan nou Emergency Response Program, i pou kontinyen pour en serten letan, me pou ariv en moman ki nou osi, nou pou stand down, depandan lo lenformasyon ki nou pe kontinyen kolekte. Akoz dan nou Emergency Response Plan, nou annan trwa lobzektif ki nou pe targete. Enn se sa fogging, ki pou fer en quick knockdown, savedir retard devlopman sa pes an zeneral, abes en pe son popilasyon ki pe agrandi. E osi nou dezyenm, se kolekte as much lenformasyon ki nou bezwen, e sa i pou ed nou dan nou bann desizyon ki nou pou pran pli tar. E trwazyenm, se go back, gete ki nou lot lapros ki nou pou pran. Sa baze lo nou bann lobzektif ki nou'n met ater, akoz nou pa anvi ki fogging, parey mon koleg in eksplike, nou pe servi en kemikal, nou pa anvi ki nou kontinyen avek servi kemikal, e nou anvi vin ek lezot alternativ, e se sa ki letan nou pou kolekte sa bann lenformasyon pou ed nou, pour nou rod lezot alternativ e vin ek bann lezot lapros, share sa avek piblik e bann lezot partener ki kapab ede dan sa sitiasyon. Kanpanny sansibilizasyon pour enplimant fasilite e akse pour bann dimoun aze e bann ki annan dezabilite pe kontinyen. E ozordi in annan en rankont kot Sant Kominoter Les Mamelles. In annan bann konsern ki'n ganny met devan e ki antite konserne pe eseye pour ki i ganny enplimante par bann partner konserne. Sa replika lalimyer trafik ki annan en sistenm son, i enn ki fondater Ramp Up Rise Up in prezante konman en propozisyon ki kapab fer oubyen pran kont enstale pour bann dimoun ki pa tro kler me tande i kapab servi. Sa ti ganny prezante dan en latelye ki fondater lasosyasyon Ramp Up Rise Up, Christine Winslow, ansanm avek direkter pour dimoun aze e dimoun avek dezabilite, Marco Gery, in prepare. Bann envite, espesyalman bann dimoun aze, sa ki aveg e osi sa ki annan en form dezabilite, menm si pa fizik, ti partaz zot pwennvi e met devan zot bann konsern e sa ki zot fer fas avek dan zot lavi toulezour. In annan bann partener ki'n travay an kolaborasyon avek sa de antite, tel ki Minister Transpor, Minister Later ek Lakaz e Lazans Lenfrastriktir Sesel. Sa bann partener in ed sa de antite pour finaliz bann fasilite e akse pour bann dimoun avek dezabilite e dimoun aze. Fondater Ramp Up Rise Up in fer resorti ki zot in zwenn lafors ansanm avek Lotorite Plan e Lazans Lenfrastriktir Sesel pour eksplik bann arsitek ek enzenyer lo kwa ki dimoun avek dezabilite i bezwen. A lot of buildings are designed with forgetting ramps, the correct size doorways. So we're working together today to share concerns, suggestions from the disabled side. And we're actually very excited that infrastructure and planning have come together to help work as a team. It's going to be good, it's positive, because that means in the future, everything will start being designed to allow them to come out into society, like ramps in Victoria, ATMs at the correct level. So with them on board, everyone working together, because sometimes departments work sort of on their own and one doesn't know what the other one's doing or what the regulations are. So if we come together and we agree on set standards, regulations, legal framework, then I think the future can only get better for the disabled. Lo son kote, Marco Gery i dir ki sa kanpanny sansibilizasyon i enn ki'n konmanse depi lannen pase, kot zot pe demann bann lotorite konsernen pour pran an kont fason fer bann batiman, lezot proze konstriksyon e bann devlopman lo larout piblik ki a vin plis aksesib pour bann dimoun aze ek dimoun ki annan dezabilite. Menm en dimoun ki dan wheelchair, ler ou pe regarde, i bezwen en ramp pour li akse en building. Savedir zot pa kapab mars ek en ramp partou pour zot kapab ganny akse ek en building. Zis parey ou pou dir en dimoun normal ki si pou bezwen akse ek en building, i bezwen rod en leskalye. So nou pe fer sa sansibilizasyon pour ki bann batiman i vin disable friendly, pour ki nou bann dimoun ki annan dezabilite, ouswa nou bann dimoun aze, i kapab ganny akse avek okenn servis ki zot ti a kontan, ouswa menm restoran, akoz zot menm zot konman en dimoun dezabilite, zot annan zot drwa ki nou ti sinyen dan konvansyon 2006, e i enportan ki nou adres serten bann rekomandasyon ki zot in mete ladan, sirtou an term akse ek servis e osi lezot keksoz ki annan dan pei pour sa de group dimoun. E nou pe ankouraz dimoun sa lannen osi pour nou koz plis avek nou bann dimoun aze, dimoun dezabilite, pour nou ganny zot pwennvi, pour ki nou kapab konn byen kwa ki zot demann. Akoz zot ki pe fer fas avek sa bann difikilte, zot ki annan sa dezabilite, so nou pe konsilte zot plis pour ki nou kapab konnen kwa ki nou kapab fer pour amelyor zot byennet dan lasosyete. Ozordi li menm, nou'n ganny nou en pe reprezantan, bann dimoun ki annan dezabilite, e osi bann dimoun aze, ki pou partaz zot pwennvi lo pei, lenfrastriktir mannyer i ete, servis mannyer i ete, an term transpor, parking, semen, akse avek transpor piblik, pour ki nou kapab amelyor sa bann servis ki deza la, e sinon, entrodwir bann lezot ki pou amelyor zot byennet dan lasosyete. Demen, le 8 Mars, i Lazournen Enternasyonal bann Madanm. Tenm ki Nasyon Ini in swazir sa lannen i Invest in Women, Accelerate Progress, oubyen Envestir dan Fanm, Akseler Progre. Pour sa lokazyon, Prezidan Wavel Ramkalawan, serten minis e parti politik in anvoy en mesaz pour komemor sa lazournen. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan i dir ki Lazournen bann Fanm i onor en laverite ki nou viv nou lavi ladan toulezour, dan ki bann fanm e zenn fi i esansyel pour sikse e progre nou sosyete. I dir ki promouvwar loportinite pour bann fanm e fi i ranforsi sekirite, stabilite e prosperite tou dimoun. I fer resorti ki pour kapab relev bann pli gran defi nou letan, nou pa kapab les lanmwatye nou popilasyon deryer. Prezidan Ramkalawan i dir ki envestir dan fanm i sa ki nou pe selebre, e tenm ki Nasyon Ini in swazir pour sa lannen i ranforsi sa lavwa ki les nou siport bann platform sosyal an servan hashtag Invest in Women. Prezidan i demann nou pour reflesir lo ki mannyer nou kapab kontinyelman ranforsi kapasite bann fanm, anmenmtan ki nou ankouraz zot pour envestir dan zot lekor pour byennet sosyete Seselwa, espesyalman pour nou menm, nou fanmir e nou lekonomi. Envestir dan bann fanm i annan en gran lenpak lo nou sosyete, Prezidan i dir. I azoute ki fanm e fi i fer lanmwatye nou popilasyon, alors envestir dan akse a ledikasyon, servis lasante reprodiktiv, aki finansyel e loportinite lantreprenarya, e sipor pour bann fanm dan bann pozisyon leadership e dan bann pozisyon kot zot fer desizyon, i en plis sosyo-ekonomik pour pei. E Prezidan in termin son mesaz an dizan ki tenm sa lannen i fer nou rapel ki en gran zefor i neseser pour ankouraz bann fi e fanm pour met o defi zot lekor pour zot kapab reisi e anmenmtan kree en lanvironnman pozitif dan ki zot kapab progrese letan zot pe akonpli zot rev. Dan son mesaz, Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, i dir ki envestir dan fanm e zonm i en stratezi ki entelizan. Son lenpak i kapab transform lasosyete pour anmenn plis lavantaz sosyo-ekonomik lo pli o nivo posib. Bann fanm e zenn fi i reprezant lanmwatye popilasyon e Minis Zialor i dir ki pour met zot de kote dan bann lenvestisman i kapab kout ser pour en nasyon. Mesaz Minis Zialor i kontinyen an dizan ki isi Sesel i annan loportinite pour fanm e zonm dan diferan domenn, tel ki akse avek ledikasyon, lasante reprodiktiv, servis finansyel e loportinite biznes. Toudmenm, bann fanm i ankor bezwen soutyen, an parti akoz zot responsabilite familyal. Minis Zialor i fer resorti ki sistenm ki an plas i ankor favorab anver zonm, me ki nou kapab kree nou prop sistenm ki favorab anver fanm atraver tou bann sekter. Lo son kote, Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in eksprim son swe salere pour bann fanm ki i dir i kontribye sanses pour vitalite e sikse lendistri lapes e lekonomi ble. Minis Ferrari dir ki zot dedikasyon, rezilyans e lekspertiz i bann aki tre valab pour sa sekter pour batir son prezan e son lavenir. I dir ki pour sa lazournen zot pe selebre zot bann akonplisman, zot leadership e langazman pour dirabilite e progre. Minis Ferrari kontinyen son mesaz an dizan ki kontribisyon bann fanm, menm si lo lasose, dan bann laboratwar resers, oubyen lo latab pe fer polisi, zot esansyel pour krwasans e rezilyans lendistri lapes e devlopman dirab losean e bann resours marin. In fer resorti ki i enportan pour note ki zot sanse pour annan omwen 1200 fanm ki pe travay aktivman dan sekter lapes. I dir ki zot prezans i souliny lenportans diversite e osi souliny kontribisyon tre valab bann fanm lo tou nivo sa lendistri e lekonomi an zeneral. Konman Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Minis Ferrari dir ki i profondeman rekonesan pour zot rol pour anmenn en sanzman pozitiv e kreasyon en lendistri pli enklisiv e ekitab. Dan son mesaz pour komemor Lazournen Bann Fanm, LDS in dir ki zot siport, konpran e partaz filozofi deryer tenm ki Nasyon Ini in swazir pour sa lannen, ki Envestir dan bann fanm, akseler progre. In dir ki partou dan pei nou bezwen bann fanm dan prosedir pour fer desizyon. I dir ki i annan ankor en kantite pour fer pour vin pli ekitab. LDS in dir dan son mesaz ki ankor annan tro bokou paran tousel ki bann fanm parmi lezot defi, e pe demann tou bann fi e fanm pour sezi bann loportinite ki zot pe ganny ofer. Mesaz LDS i koz loportinite ki bann fi e fanm in gannyen e rekonnet zefor gouvernman, sirtou apre pandemi COVID-19, parey lansman progranm Seychelles Executive Leadership, lapwentman e promosyon bann fanm dan bann pozisyon servis piblik. Pour terminen, LDS pe osi demann plis responsabilite personnel e endividyel bann fanm pour ed pei akonpli son potansyel. E finalman, dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir ki son parti i siport tenm pour selebre Lazournen Fanm sa lannen. Dan son mesaz pour mark Lazournen Bann Fanm, US in admet ki pei in fer gran progre pandan bann dernyen lannen pour promouvwar legalite ant zonm e fanm, asir dinyite fanm, par met dimoun o sant devlopman san pran kont si zot zonm oubyen fanm. Par kont, in osi dir ki ankor annan en bezwen pour asire ki annan amelyorasyon dan bann kad ledikasyon pour ranforsi plis kapasite bann fanm, pa zis pour zot lekor, me osi pour zot fanmir e pour benefis Sesel. In konklir son mesaz par felisit bann madanm pour annan lafyerte letan zot pe ranpli zot rol respektif dan devlopman ekonomik pei. Dimoun pe ganny ankouraze pour swiv bann prosedir Lotorite Plan ki annan an plas pour okenn devlopman ki zot pe fer oubyen anvizaze fer. Sa i pour anpese ki zot proze i kout zot pli ser ki ti sipoze oubyen menm ganny demoli. Preski toulezour i annan en travay konstriksyon ki pe ganny fer, ki swa en lakaz, en morso semen, oubyen en nouvo kiosk bor lanmer. I annan plizyer prosedir ki en devloper e son kontrakter i bezwen pas atraver pour ganny laprouvasyon pour fer sa proze. Enn fwa ki sa i an plas, zofisye Lotorite Plan i vin lo teren pour enspekte travay pour fer sir ki i an akor avek sa ki ti'n ganny aprouve. Me pa tou dimoun ki deside pour fer sa bann prosedir, e sa i kout zot ser. Letan ki zofisye i apersevwar oubyen ganny met okouran en travay oubyen striktir ki son plan pa'n ganny soumet oubyen lotorite pa'n aprouve, i pa ezite pour pran aksyon deswit. E si letan nou pe obzerve ki napa okenn approval, napa nanryen lo la, nou bezwen fer zot arete. OK, within 5 days, nou donn zot stop notice, ki zot bezwen reply. Si zot lapse sa 5 days, zot pa reply, nou pa ganny okenn larepons sorti kot sa bann devloper, nou pou bezwen donn zot enforcement notice, fer zot retire. I annan immediate enforcement, sa ki donn 24 erdtan pour fer retire. I vin avek en kou pour soumet plan en proze. Pri i varye dapre son grander par met kare oubyen litilite. E zot konnen i annan en fees ki vin avek. Zot anvi sov sa. OK, ki zot pa anvi pey planning pour sa approval plan. Me selman ki zot pa realize ki ler ou pa fer sa plan premye pour fer aprouve, OK, e si nou war ou'n fer keksoz ilegal, e nou'n aret ou, i pou vin en keksoz retrospective la. E retrospective, zot konnen son pri i vin 15 fwa vin plis ki sa ki ou ti peye orizinalman, ki vin plis lo sa dimoun. Apard fer sa proze kout pli ser, sa kontrakter osi i ganny penalize. En remark permanan i al anba son non dan rekord ki Minister Later ek Lakaz i garde lo bann kontrakter. I osi ganny ankouraze ki en dimoun i met lotorite okouran, menm si en striktir sipoze tanporer. Akoz in arive kot serten striktir in reste an plas pour en peryod prolonze, e la sa dimoun i vin an defo avek lalwa. I osi dan lentere sa dimoun pour fer konnen lotorite plan kan travay lo teren i ekspekte konmanse. Letan dan konstriksyon, definitivman i desann avek later, bann pti rubbles, bann keksoz koumsa. E la nou kapab fer bann vizit avek lanvironnman sirtou. Nou vin assess sa site. OK. Nou advise sa developer, sa kontrakter, plizoumwen, plis, ki mannyer kapab fer pour rezoud sa sitiasyon, pour anpes sa bann later vin lo semen. Kanmenm ler zot met aprouve, OK, zot dir zot pe fer sa devlopman lo zot plot later, me selman, apre letan nou vin lo site, i kapab zot in avans zot pozisyon building pli pre avek boundary, swa zot in encroach. I mal sa akoz ou pe antre lo propriyete lot dimoun, e ki nou osi nou pa pou kontan dimoun i antre lo pour nou. Se sa prezan i enportan pour nou letan tou commencement, nou vin gete, regarde koumsa. I pour bann rezon koumsa ki defwa dimoun i krwar ki lotorite pe ferm lizye lo serten konstriksyon ki pe ganny fer, ki zot swa konsider danzere, oubyen i parey en proze ki zot ti anvi fer, me zot laplikasyon pa'n ganny aprouve. Pour nenport ki rezon ki en dimoun i fer konplent, zofisye lotorite plan i bezwen al fer lenspeksyon pour fer sir ki personn pa ganny afekte dan okenn fason e ki i pa kontribye pour fer lenpak sanzman klimatik pli grav. Par egzanp, kot delo lapli napa ase landrwa pour pase e koz linondasyon, oubyen ogmant risk lerozyon, ki swa lo montanny oubyen lakot. Lotorite Lasante Piblik pe demann dimoun pour pran bokou prekosyon pour evite atrap conjunctivitis, ki nou dir malad lizye. Sa apre ki zot pe rikord en logmantasyon dan bann ka ki pe raporte kot klinik atraver pei. En kominike lapres sorti kot sa lotorite i dir ki conjunctivitis i en maladi ki atrap fasilman, sa i swa ler nou an kontak ase pros avek en dimoun ki deza annan, oubyen ler nou tous sirfas ki zot in touse e ki'n enfekte. Alor, parmi bann konsey ki zot pe donnen, se pour evit bann landrwa kot i annan gran lafoul dimoun e pour lav lanmen ase souvan an servan savon, sinon servi bann dezenfektan sanitizer ki annan 60% lalkol ladan. E letan ki en dimoun i realize in ganny enfekte, fodre toudswit raport kot sant lasante pour vwar dokter. Nou pou annan progranm News Extra ki pou pase apartir 9 er la tanto lo SBC 2, e ladan pou annan bann lamannman lo lagreman ki lit kont pandemi Ramp Up Rise Up ki kontinyen edik dimoun lo servis pour bann dimoun avek dezabilite e bann manm Lasanble Nasyonal ki'n swiv en seminar lo lentelizans artifisyel. E se avek sa nouvel ki nou ariv a lafen bilten pour aswar.